senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Minggu enda igelari Minggu Rogate, si ertina ertotolah. I bas buena perbeben nggeluh i doni enda, megati kal erbahan manusia mbiar, kote dingen eraru ate. Tuhu, labo manusia ngasup mulahi bana i bas buena perbeben nggeluh. E maka arah kebaktinta enda, ate Dibata nuduhken maka Ia me temanta arih arah pertoton, gelah lit pengarapen ras gegeh ngalaken perbeben nggeluh. Mari dage kita ngadep man Dibata, si jadi temanta arih, si mereken serpang pulah i bas kita ndalani perbeben geluhta. I bas menai kebaktinta i bas wari enda, rende kita arah kitab ende-endenta si babai pemandu lagunta. Wari enda wari badia, wari meriah jumpa ras Dibata. Ia melala ndube dahinta, nembah man baNa ula kita lupa. Wari-warinta Tuhan empuna, geluhta pe Ia kap si njayangsa, geluhta pe Ia kap si njayangsa. I bas gelar Dibata Bapa, ingan guna nehken pertoton. I bas gelar Jesus Kristus si ngajari kita ertoto ras i bas gelar Kesah Si Badia si ertoto man gunanta, raduken ras kerina tendinta. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tapi adi ertoto atendu, bengketlah ku bas kamarndu. Erup pintun jenari ertotolah man Dibata si la lidah e. Dibata si ngidah perbahanenndu e mereken upah man bandu. Ibuat i bas Matius 6 ayat 6. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken i bas Kitab Ende-endenta nomor 270, ipandu pemandu laguta. Tuhan si payo, Kristus. kiniulin dingen kekelengen Dibata man manusia. Turang ras senina, Dibata mereken diriNa jadi inganta, nehken pertoton. Ia setia jadi inganta, ngampeken kegeluten ukur. IangkaNa sora pusuhta, gia la siangka nangkeli perbeben geluh. Ia si mulahi bangsaNa i bas kepiceten ras kebiaren nari, dingen iteguhNa pusuh si kote kempak keriahen. Kukataken bujur man baNdu, Tuhan, Kam kap inganku cicio, ingan pusuhku nuri-nuri, ingan tendiku pekesahken. Nginget perbahanen Dibata si mehuli, pujilah Ia erkiteken kiniulinNa arah ende-endenta nomor 165 ipandu song leaderta. Kinata kegeluhen manusia i lebe-lebe Dibata. Pertoton e me inganta nuriken isi pusuhta man Tuhan. Turikenlah keadun ateta ku adepen Tuhan alu pertotonta. Ibereken kesempaten man banta guna ertoto 1 menit. Pertoton, e me inganta peseh sura-sura geluhta man Dibata. E maka, mari dage situriken sura-suranta i lebe-lebe Dibata arah pertotonta. Ibere kesempaten man banta guna ertoto 1 menit. Pertoton e me inganta nginget kerina kalak si ikelengi kita. Rikut pe kerina jelma si jadi temanta pekena-kena doni enda. Mari dage situriken sura-suranta si mehuli kempak Dibata kerna temanta manusia. Ibereken kesempaten man banta guna ertoto, ibereken waktu 1 menit. Mari dage sipepaguhi pertotonta arah ende-endenta nomor 211 ipandu pemandu laguta. Ipindoken kami alu mehamat man kam kerina perpulungen, tedis kam. Dibata ngaloken pertotonta. Turang ras senina guna pepaguhi pengarapenta i bas Tuhan, dengkehken dage Kata Dibata kerna pertoton. Ertotolah kita man baNa, sabap Ia ndeher ras kita. ItimaiNa kita katawari pe, janah italangina pinggelNa guna megiken pemindonta. Keleng ateNa man banta, icidahkenNa keleng ateNa dingen perpadanenta man banta rasa lalap. Meriah ukurta, Dibata tetap ertima nandangi pertoton anak-anakNa, e maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-endenta pujinta nomor 305 ipandu pemandu laguta. Man kam kerina perpulungen ipindoken kami kundul kam. Gundari seh me kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Ibuat i bas Lukas 18 ayat 1 seh 8. Bagenda nina Tuhan. Perumpamaan diberu si enggo mbalu ras hakim. Kenca bage, guna ngajari ajar-ajar gelah ia ertoto rusur maka ola peltep pengarapenna, ituriken Jesus perumpamaan enda nina, "I bas sada kuta lit sekalak hakim si la erkemalangan man Dibata dingen la erkeleng ate man manusia. Lit ka pe i bas kuta e sekalak diberu enggo mbalu, ia rusur reh ndahi hakim e, janah nina, 'Sampati min aku i bas perkaranganku nandangi imbangku.' Ndekah la nggit hakim e, tapi dungna nina i bas ukurna, 'Aminna gia aku la erkemalangen man Dibata dingen la erkeleng ate man manusia, tapi perbahan rusur aku igangguna, kupejori gia perkarana e, gelah olanai ia reh rusur dingen dungna iraukina ayongku.' Iterusken Tuhan nina, "Begindu kai si enggo ikataken hakim si la bujur e? Ma kin ibegiken Dibata nge kalak pilihenNa si erlebuh suari ras berngi, mindo penampat man baNa? Melawen kin Ia nampati kalak pilihenNa? Kukataken pe man bandu, pedas nge iberekenNa keadilen man kalak si mindo man baNa. Tapi asum reh pagi Anak Manusia si isuruh Dibata, lit nge pagi idapatina kalak si erkiniteken i doni enda?" Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto guna megiken Kata Dibata. Terpuji gelarNdu Dibata, kekelengenNdu la erkeri-kerin ku bas kegeluhen kami. Kam tetap mereken penampat i bas gedang-gedang dalan geluh kami. Ermengkah ukur kami, Tuhan, i bas wari Minggu enda, sebab tetap denga nge, Tuhan, kami lit i bas kejuah-juahen. Tuhan tetap mereken kerina si mehuli man kami. Tek kal kami, Bapa, la lit kai pe si banci nirangken kami ras keleng ateNdu. Kami enggo sikap guna megiken kataNdu, Kam nampati kami alu KesahNdu si Badia, gelah Kata Dibata banci iertiken kami, guna ilakoken kami i bas kegeluhen si tep-tep wari. Tuhan, nampati kemahenNdu, Tuhan, guna nuriken kataNdu man kerina perpulungenNdu. Terpujilah gelar Dibata. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan khotbah man banta i bas wari Minggu si sendah enda, ibuat i bas 1 Kronika 17 ayat 16 seh ku ayat 27. Bagenda Kata Dibata, Daud ertoto ngataken bujur man Dibata. Kenca bage lawes Raja Daud ku Kemah Perjumpan, kundul ia je ertoto nina, "O Tuhan Dibata, aku ras keluargangku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanNdu man bangku. Tapi genduari tole denga ka ateNdu iberekenNdu, o Tuhan Dibata. Kam erbahan padan kerna kesusurenku i bas tahun-tahun si nandangi reh. Janah Kam, o Tuhan Dibata, perbahanenNdu man bangku enggo bali ras man kalak si mbelin. Kai denga banci kukataken man baNdu? Itandaindu nge ise aku, tapi bage gia ipehagaNdu aku suruh-suruhenNdu. Peraturenndu dingen sura-suraNdu kap erbahan si kerina man bangku, janah ncidahken kinihaganku i bas paksa si nandangi reh. O Tuhan, la lit ise pe bagi Kam. Gelgel nari pe enggo me ieteh kami maka Kam ngenca Dibata. La lit bangsa si deban si seri ras Israel, si pulahiNdu i bas perbudaken nari, lako njadiken ia jadi bangsaNdu jine, arah perbahanen si mbelin ras mejin si ilakokenNdu man bana, mahanca i japa pe Kam terberita i belang-belang doni enda. IpulahiNdu bangsaNdu i Mesir nari, jenari ipelawesNdu bangsa-bangsa si deban sanga bangsaNdu reh enciatisa. Enggo ibahanNdu Israel jadi bangsaNdu seh rasa lalap, janah Kam, Tuhan, jadi Dibatana. E maka genduari, o Tuhan Dibata, sehkenlah rasa lalap kerina perpadanen si enggo ibahanNdu kerna aku ras kerna kesusurenku, janah lakokenlah si enggo ikatakenNdu. GelarNdu si mbelin la banci la terberita, janah rasa lalap bangsa-bangsa ngataken, 'Tuhan si Mada Kuasa e me Dibata Israel.' Janah ipetetapNdu kinirajanku i bas sinusurku seh rasa lalap. Pang aku notoken pertotonku enda man bandu, o Dibatangku, sabap enggo ipetangkasndu kerina man bangku suruh-suruhenndu, janah enggo ikatakenndu man bangku maka Kam erbahan kesusurenku jadi raja. O Tuhan, Kam kap Dibata, janah enggo ibahanndu padan si mbelin man bangku. Mindo aku bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinndu, o Tuhan. Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasundu e tetap tading i bas ia rasa lalap. Seh jenda kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas Minggu Rogate, ntah pe Minggu Ertoto. Perpulungen ni Tuhan. Mejuah-juah man banta kerinana. Tek kami maka kerina kita tetap ermeriah ukur. Aminna situasi COVID-19 langa bo ngadi. Tapi tek kita maka keleng ate Dibata pe labo ngadi man banta. Apalagi ka adi tutus kita ertoto. Yakin kal aku, makana tetap kita ipegegehi, tetap kita ipengasup, sebab Dibata e me si ngaturken kerinana. I bas kebosanen si nanami kita, adi melalalah kita ertoto, ngasup denga kam kita ngataken bujur man Dibata e. Janah ngarap kami, ertoto e memang tuhu-tuhu, labo kita lupa. Ntah pe ertoto e merupaken kebutuhenta si ban selaku kalak si erkiniteken. I bas teks khotbahta nuriken kerna pertoton Daud. Paksa e, Daud ertoto ngataken bujur man Dibata. Nina ndai, "Yah, adi ertoto kam enggo nge kerina kita metehsa, uga kin ertoto e, sebab enggo merusur kita ngikutisa." Aminna pe deba disuruh ka erban pertoton, ndele ka atena. Kam min ningen, aku lang, nina ka. Tapi secara umum, enggo pernah kita ertoto. Deba ras-ras, deba secara pribadi pe i rumah, rusur nge ia ertoto. I bas pertoton Raja Daud enda, ia ngataken bujur man Dibata. Perban tuhu-tuhu Daud nggejapken keleng ate Dibata i bas geluhna, bage pe i bas geluh jabuna. Daud situhuna lit sada sura-surana, e me guna mbangun rumah Tuhan. Masa enda Daud e enggo sukses. Ia enggo naluken musuh-musuh i sekelewet, ntah pe musuh-musuh negarana. Ia enggo sebagai pemenang. Janah i bas ia enggo naluken musuhna e, ia pe enggo banci mbangun sada istana man bana. Banci kataken bahwa memang ia enggo ngenanami kesuksesen sebagai sekalak raja. Aminna pe ia enggo ngenanami kesuksesen, lit sada si mengganjal i bas pusuhna, sebab paksa e peti perpadanen Tuhan ringan i bas kemah denga. Langa lit inganna si mehuli bagi istana Raja Daud. Selaku kalak si erkiniteken, tentu enda menjadi beban man Daud, sebab igejapkenna maka kesuksesen si lit i bas ia labo erkiteken gegehna, tapi erkiteken kuasa Dibata si nampati ia. Kam erbahan padan nina ndai. Kam, o Tuhan Dibata, perbahanenndu man bangku enggo bali ras man kalak si mbelin. Ya, Daud iangkatken Dibata, ijadiken Dibata sekalak raja si sukses, igejapken Daud e kerina perbahanen Dibata. I bas perbahanen Dibata e, tentu Daud memiliki rasa syukur yang amat dalam. Dia mau bersyukur kepada Tuhan dan mau memberikan hormat bagi Tuhan dengan membangun sebuah rumah untuk peti perpadanen. Sieteh maka peti perpadanen adalah simbol kehadiran Tuhan man kalak Israel. Sura-sura Daud e isehkenna man Natan. Paksa e Natan merasa itu baik, ya. Memang rukur kita kalau membangun satu rumah untuk mempermuliakan Tuhan ataupun membangun rumah Tuhan, tentu itu adalah satu hal yang baik. Tidak ada orang mengatakan tidak baik kalau membangun rumah Tuhan. Me labo lit akapndu kita si menentang membangun gereja, bage me ia. Kecuali kalak si labo mbiar man Dibata mekit. Kalak si menentang kinitekenta. Bage me Daud enda, dia sungguh mengharapkan dia boleh membangun rumah Tuhan. Nabi Natan pe setuju. Tapi ternyata pikiran Daud berbeda dengan pikiran Tuhan. Di sinilah kita harus melihat bahwa memang benar seperti yang dikatakan Nabi Yesaya i bas Yesaya 55 ayat 18. "Jalanku bukan jalanmu," nina. Dalan Daud labo dalan Dibata. Dalan Dibata labo dalan Daud. Apa yang dianggap Daud baik, benar itu merupakan satu kebaikan. Tetapi waktunya labo kepeken bali ras waktu Dibata. Nina Dibata man Nabi Natan, maka labo kepeken Daud kalakna si membangun rumah Tuhan e, tetapi sekalak i bas anak Daud nari. E me pagi si membangun rumah untuk Tuhan. Nah, di sinilah kita melihat bahwa pikiran Daud dengan pikiran Allah lit sitik perbedaan, tapi bukan berseberangan. Dibata labo la meriah ukurna adi Daud mbangun rumah Tuhan. Tapi enda si idah Dibata, maka bukan Daud orangnya, tapi anakna. Sura-surata si mehuli tentu e harus ipeseh man Dibata mekit. Daud ncidahken kehamatenna man Dibata alu atena mbangun rumah Tuhan. Tapi labo ka berarti banci Daud memaksakan kehendakna man Dibata. Dan memang betul, sebagai kalak si erkiniteken, sitik kal pe la terganggu kiniteken Daud, aminna pe Dibata tidak mengizinkan Daud untuk membangun rumah Tuhan pada waktu itu. Teridah i bas pertoton enda, maka Daud tuhu-tuhu ngaloken si e kerinana. Dan Daud tetap ngataken bujur. I bas la tersehi sura-sura Daud, Daud tidak merasa bahwa Allah itu tidak baik. Melala kalak, la isehi Dibata sura-surana, mis lanai ia merhat ertoto. Tapi Daud la bage, enda me akap kami. Sebab Dibata nge metehsa kerinana, ma bage. Daud seh kal ia ngataken bujurna. Daud la terus-menerus, ertina ia labo megegeh nina kin kalak Karo, lang. Tapi ikataken Daud, ieteh Daud, "Kai denga banci kukataken man bandu? Itandaindu nge ise aku." Ya. Daud melihat berkat yang sudah Allah karuniakan begitu banyak i bas kegeluhenna. Janah e erbahanca Daud tetap ngataken bujur. Kerinduan hatinya untuk membangun rumah Tuhan, si la pe isehi Dibata, e pe la mengganggu kiniteken Daud, sebab ia fokus kepada berkat yang yang sudah dia terima dan berkat yang masih akan dia terima seturut dengan janji Tuhan. Kai denga banci kukataken man bandu nina, Daud ngecapken maka kai si enggo ialokenna, kehagan, kehormaten sebagai raja, e kerinana ban perkuah ate Tuhan. Itandaindu nge ise aku, ya. Daud mengaku bahwa sebenarnya dia tidak layak. Engkau mengenal aku, ya Allah, bage. Ieteh Daud nge maka ia situhuna dem bas kekurangen, tapi aminna pe bage Dibata mpehaga Daud. E maka la kel lit dalan Daud la ngataken bujur bas kegeluhenna. Aminna sekali nari kataken kami, membangun rumah Tuhan yang menjadi kerinduannya tidak Tuhan izinkan, tapi tuhu-tuhu kal Daud tetap ngejapken Dibata e mehuli ras ngataken bujur ia man Dibata. Sebab Dibata pe mereken padan taule man Daud, maka ipasu-pasu Dibata kesusuren Daud. Nina ndai i bas ayat 14, "Kuangkat sinusurna jadi si ngaturken bangsaKu," ya. Berarti dengan cara enda Dibata lebih lagi mempermuliakan keturunan Daud. E maka tuhu-tuhu kal Daud hanya berserah nandangi Tuhan e. Labo ia nggit ngelawan, tapi dia berserah dalam pimpinan Tuhan. Dia mengakui bahwa Allah itu lebih memahami apa yang baik man bana. Ietehna maka Dibata e lebih jauh mengetahui apa yang baik bagi diri Daud dan keluarganya. Jadi, Daud i bas ertoto pe tetap ia meteruk ukur. Kai si isurakenna ibahanna pe la izinken Dibata, ngasup ka ia ngalokenca ketika Tuhan menolaknya. Erkiteken kai si ate Daud ibahanna labo guna kemulianna, tapi guna kemulian Dibata. E maka la ia terganggu. Melala kalak nehken pemindon man Dibata. La isehken Dibata, mis ia bahasa Karo mbenceng. Ya. Lanai ia merhat, bagi kata kami ndai, lanai ia merhat ku gereja. Perpulungen ni Tuhan. Melala kang kita, la isehken Dibata pertotonta, kita lanai ngasup ngataken bujur man Dibata. Dibata engkelengi kita. Dibata ngaturken doni enda i bas kedaulatenNa. Ras memang tuhu-tuhu kal sura-sura Dibata mereken si mehulina nge man banta. Tapi labo pernah banci ise pe mengganggu kedaulatan Tuhan. Tuhan me Dibatanta si paling memahami kai si mehuli man banta. Perpulungen ni Tuhan, barangkali bas kegeluhenta lit sura-surata enggo rusur sitoutoken. Tuhu memang isuruh nge kita ertoto. Sebab pertoton e bagi si kataken Martin Luther adalah nafas hidup orang Kristen, mungkin nafas hidup orang percaya. Orang yang sudah berhenti berdoa berarti dia sudah berhenti bernapas. Artinya orang yang berhenti berdoa, percayalah mereka tidak akan mengalami pertumbuhan iman. Tapi aminna pe kita isuruh Dibata ertoto, labo berarti pertotonta e harus jadi bagi si totoken kita. Pertoton adalah salah satu cara kita ngendesken kerina kegeluhenta man Dibata. I bas ertoto megati ipahami kalak maka ertoto e hanya terjeng mindo. Lang. Ertoto adalah komunikasi dua arah. Pada saat kita ertoto sibegiken Dibata, ras Dibata megiken kita. Tetapi kita tetap harus meteh bahwa kedaulatan Dibata ise pe la banci mengganggu, menggugatnya. Sangat pribadi memang, ya, adina pertoton e. Hubungenta ras Dibata merupakan hubungan yang sangat pribadi. E maka nina ndai ikataken i jenda, "Bengketlah ku bas kamarndu." E maka eruk pintun jenari ertotolah man Dibata si la idah. Kita iajuk memang guna ngampeken kerina keluh kesahta man Tuhan. Sebab Ia me Bapa si terus mperdiateken kita. Soal kai pe perpulungen ni Tuhan, banci kal sibaba man Dibata. Janah i bas ertoto e, ola kal pernah kita bosan. Ndai i bas ogenta ikataken maka sekalak raja, ntah pe sekalak hakim, ya, maaf, sekalak hakim si la adil pe, ketika terus-menerus diberu si mindo penampat man bana ndai berusaha untuk mindo, akhirnya ia mengabulkannya. Apalagi akapndu Dibata e, ya. Terus-menerus kita ertoto. Kita ertoto sebab sieteh Dibata e tetap engkelengi kita. Ia erdahin nge guna kiniulinta. Janah si harus ka pe iinget kita. Pertoton si isehken kita man Dibata merupaken cara kita gelah terjadi kehendak Tuhan i bas geluhta, bage pe i bas doni enda. Jadi, adi ertoto e labo guna memasaken kehendakta man Dibata. Memang kai pe banci situriken ning kami, tapi tetap siyakini bahwa Dibata me pribadi yang paling tahu siapa kita dan apa yang baik untuk kita. E maka, kai pe pergumulen i bas kegeluhenta, e siampekenlah ku Tuhan i bas pertoton. Bicara jawapenna pe, mungkin la bagi si iarapken kita, ula pernah kita ragu kerna keleng ate Dibata. Ituntut kal meteruken ukurta bagi Daud ndai. Ia tetap meteru ukur. Dia percaya sekali bahwa walaupun Tuhan tidak mengizinkan memberikan apa yang menjadi kerinduan Daud, bukan berarti Tuhan itu tidak mengasihi Daud. Ya. Justru Daud mampu melihat begitu banyak berkat Tuhan dalam hidupnya. Ya, enda pe harus sigejapken. Ula min erkiteken sada pemindonta, langa lebe anakku, nina man banta, anakndu e pagi ndatkensa, nina. Mi sikataken, Dibata la adil, ninta ka, ai ula bage. Perpulungen ni Tuhan. Dibata tuhu-tuhu kal Ia maba kita ku bas kegeluhen si irencanakenNa lebih mehuli man banta. Paksa kita ipediat Dibata ngenanami sada persoalen, sada tekanen i bas geluhta. E pe i je rencana Dibata, gelah kita ertoto ku Ia. Alu pertoton e, kita reh rembakna ku Ia. Covid-19 enda pe, e pe harus sitotoken. Kai pe pergumulenta secara pribadi sitotoken, ntah lit kerinduan-kerinduan kita, tetap nge kita ertoto. Jawapenna tentu Tuhan nge nentukensa, tapi kai pe si ibereken Tuhan sebagai jawapenna, e kerinana tetap nge e si mehulina. Labo banci sijului kuasa Tuhan. Sebab Ia nge Bapa kita. Jadi, ertoto enda, e me ngataken bujur man Dibata. Melala pasu-pasu Tuhan i bas kegeluhenta, sudah tidak terhitung berkat Tuhan. E maka ula kita lupa guna tetap ngataken bujur, subuk arah pertoton bage pe arah perbahanenta. Janah adi lit perbebenta pertoton, tetaplah sibaba ku Dibata. Bahkan di saat kita tidak memiliki pergumulan pun, kita harus tetap mengatakan bujur. Ula bagi kuta Kamiah nai. Ya. Lit arah kuta Kamiah, keluarga kalak Kristen. Adi bulung gadung gulenna, la ia ertoto. Ya. Tapi adi manuk gulenna, ertoto ia. Ngataken bujur ia. En kap si la ngena ate Dibata, katawari pe patut kita ngataken bujur man Dibata, sebab kai pe si jadi si iberekenNa man banta, kerinana e si mehulina nge. Begitu banyak berkat Tuhan yang tak terhingga. Sekali nari kataken kami, ula erkiteken sada nge nina Tuhan, "Tunggu dulu. Nanti," nina e, erbahanca mis siakap Dibata lanai bujur. Padahal tiap wari erbage-bage pemere Dibata ku bas kegeluhenta. Jadi, kalak si tetap ertoto, ia pasti megegeh. Yesus sendiri sebagai Anak Allah, sebagai Raja, membiasakan diri hidup dalam doa. Setiap jam 4 Yesus ertoto, apalagi akapndu kita. Banyak sekali terjadi hal-hal yang luar biasa ketika orang percaya berdoa. Bagi si tertulis i bas kitab Jakub, maka besar kuasanya doa orang benar. Martin Luther membiasakan diri jam 4 ertoto. Seh gundari tergejap perubahan di daerah negara-negara bagian Eropa, bahkan seh ku kuta enda, hasil i bas pertoton Martin Luther. Jadi, tekunlah berdoa. Ngataken bujur arah pertoton membuat kita ngasup ngalaken perbeben geluh enda. Tekun i bas pertoton, ngataken bujur i bas pertoton, erbahanca banci terjadi perubahan-perubahan i bas geluhta. Alu pusuh si dem ngataken bujur, kita ertoto, labo alu pusuh si terus hanya menuntut lebih banyak berkat Tuhan daripada hal yang tidak dipenuhinya. Semuanya karena kebaikan Tuhan. Enda me kata Dibata, ipindo kami, tetaplah kita ertoto. Siendeken sada lagu i bas sada lagu rohani si babai song leaderta, e me kap sada lagu kerna pertotonta. Uga kita maba perbeben i bas pertoton. Mari sikap kita guna rende ibabai song leaderta. Senina ras turang, tentu melala kal nge perbeben si nderpa ku bas kegeluhenta. Tapi Yesus labo ndauh bas kita nari. Ia hanya sejauh doa. Erlebuhlah man Tuhan. Erlebuhlah man Tuhan si mperdiateken kita. Teklah nandangi keleng atena. Arah pertoton, tetap kita erlebuh man Tuhan. ras kita ertoto kerna Kata Dibata. Bujur Tuhan, KataNdu enggo banci begiken kami. Berekenlah kami gegeh lako tetap erpengarapen nandangi Kam, ngasup ngataken bujur i bas kerina keadan kami, sebab tek kal kami, Bapa, tuhu-tuhu kegeluhen kami ipasu-pasuNdu kap. Labo terpilasi kami uga buena pasu-pasu Tuhan. Ajari kami erpengendes man baNdu, gelah tetap kami banci ndalani kegeluhen kami alu meteruk ukur ras damai erkiteken Tuhan penalamen kami. Ajari kal kami, Bapa, gelah banci kami tutus ertoto. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga. Perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata ibuat i bas Masmur 125 ayat 1 seh 2. Kalak si ernalem man Tuhan bali kap ras Deleng Sion, nteguh la mugur-ugur dingen la terpiser rasa lalap. Bali ras deleng-deleng sekelewet Jerusalem, bage pe pengkeleweti Tuhan bangsaNa, genduari nari seh rasa lalap. Tupung si pepulung persembahenta, rende kita ibabai song leaderta. Mari sitotoken persembahenta ras syafaatta. Bujur kal man baNdu, Tuhan, tetap iberekenNdu kerina keperlun i bas geluh kami. Tuhu-tuhu Kam mehuli, Kam tetap mperdiateken kami. Ibaba kami persembahen pengataken bujur kami, Kam si masu-masusa. Desken bau si merim, ngena min ateNdu persembahen enda. Ertoto kami, Bapa, Kam si mpegegehi kiniteken kami kerina perpulungenNdu, gelah i bas kerina situasi kami, kami ngasup tetap ernalem man Dibata. Kam, Tuhan, ngajari kami i bas ndalani kegeluhen enda, gelah kami jadi kalak si tetap meteruk ukur, ndalanken si mehuli si ngena ateNdu saja. Genduari, Tuhan, perbeben kami tuhu-tuhu mbelin igejapken kami, e me COVID-19 enda. Kamlah nampati kami guna ngalakensa. Kam erkuasa, Tuhan, guna ngangkatken COVID-19 e i bas doni enda nari. Bahan maka tuhu-tuhu lampas bene. Perkuah ateNdu iarapken kami. Bereken kami kerina perpulungenNdu tetap sehat, ngasup megenggeng, ngasup ngataken bujur. Tek kal kami, Tuhan, indah dan tepat pada waktunya, kerina enda akan berlalu. Pasu-pasu Tuhan kami kerina perpulungen, gelah tetap setia guna muji nembah Kam. Aminna pe i rumah kami denga kami arus ersembah, bahan maka ukur kami tuhu-tuhu man bandu. La lit urakna, Tuhan, ate kami metedeh nandangi Kam. Jaga kal kami gelah ula itangko si Iblis kiniteken kami, bahan maka la kami ibentuken perbeben kami. Jaga kami, Tuhan, gelah ola mberngei kiniteken kami kerina. Jaga gerejandu GBKP, gelah tetap lit i adep-adepenndu. Pasu-pasu Kam kerina perpulungenndu, Tuhan, gelah kai pe kami la kurang. Kam si mperdiateken maka kerina keperlun geluh kami tercukupi. Tuhan, pepalem senina turang kami si sakit, gelah lampas ia madan. Megegeh ia, ngasup ka ia tetap muji Kam ras ngataken bujur bandu. Kam si nampati perpulungenndu si erceda ate. Kam si nampati perpulungenndu si kote, kerinana megegeh ibahan perkuah atendu. Tek kal kami, Bapa, jabu-jabu kami pe kerina ipegegehindu. Bangsa ras negara kami pe tetap ikawali Tuhan, gelah tetap erdalan alu mehuli. Pemimpin bangsa kami isampatindu, pentar dingen mehuli ia, ilakokenna keadilen ras kebujuren i bas memimpin negara kami enda. Kam si nampati kerina serayanndu, gelah tetap melayani alu sungguh-sungguh. Perpulungen pe Kam si mperdiatekenca, kami kerinana tetap setia man bandu. Bujur Tuhan Dibata, kerina kegeluhen kami, aru ate kami iampeken kami man bandu. Tek kal kami, Tuhan, erdahin nge Kam guna kiniulin kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, ipindo kami enda kerina. Amin. Seh kita ku bas perpadanenta man Dibata. Dibata kap inganta ertoto, inganta nuriken isi pusuh ukurta. Kalak si setia man Dibata itegu Dibata kap pusuhna i bas rukur ras ndahiken si mehuli. Kalak si tutus ertoto ikuhi Dibata alu gegeh ras kepentaren i bas ndalanken si mehuli man kerina jelma. Teklah dingen tetaplah kam ertoto man Dibata, sabap ialokenndu kap kai si ipindondu man baNa arah pertotonndu. Sipepaguhi perpadanenta arah ende-endenta ibabai song leader. Yesus lape-lape tandingku, Ia jagai kita. Berat pe si man kegeluhenta, Ia jagai kita. Tuhan jagai kita, paksa senang tah mesera. Ia jagai kita, Tuhan jagai kita. I bas melala perbebenta, Ia jagai kita. Dalan gelap arah labenta, Ia jagai kita. Tuhan jagai kita, paksa senang tah mesera. Ia jagai kita, Tuhan jagai kita. Genduari mari ertoto kita, melasken pertoton si iajarken Tuhan Yesus man banta. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idul si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Geluhkenlah geluhndu i bas pertoton. Dibata ndengkehken pertotonndu. Jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh, Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.